Hello, nyob zoo peb tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no kuv yuav tau ib nyuag khoom no coj los teb rau peb sawv daws tau saib na. Saib nws yog dab tsi. Ntau npaum li no na. Cov no yuav zoo li cas na kuv mam li qhib zuj zus rau peb saib na. No na, K10 no na. Ib tsoom phooj ywg saib yuav paub thiab na. Nyiam thiab npau suav toog hnub no yuav na, hnub no yuav na. Qhib kho zuj zus na. Tam sim no ces yuav qhib Cov no yog has taus tag nrho na, has taus ntawv Trung Quốc nkaus xwb mas tsis paub daus li na. Has taus koj tseem yuav hab npawg? Has taus không mua thì mình Yog kuv koj mas yog has taus kuv tsis yuav li lauj. Peb mas peb yuav tsum yuav cov 2 triệu chứ os. Review rau peb saib. Cov K10, K10 no na, no na, kuv mam li muab coj los sim rau peb saib na. Kuv tsis tau paub dhos thiab, tsis tau paub dhos kuv thiab. Kuv yog tus chuyên gia dhos lawm xob tshawj. Tsis tau paub dhos thiab mas. Bước đầu mà ua li nuav na, mas nó cho lub lub hay là Vân Hồng lấy xưa đã. Lub yog lub máy bay. Tam sim no peb bắt đầu peb yuav saib hướng dẫn qhib zuj zus zuj zus mus na. Yuav qhib no rau peb sawv daws tau saib na. Lub no yog lub micro na, lawv sau tias webcam no. Kuv tsis paub daus thiab na. Lub no yog lub dhos na. Kuv mam li tev du lug rau peb sawv daws saib na. Cov no mas yeej tsis tau tev kiag na, kuv nyuam qhuav yuav, lawv nyuam qhuav xa tuaj txog ntua xwb na. Kuv tseem yuav npab dua tev na. Tab tom phais plab. Chưa được làm như thế. Yuav dhos li cas na. Ces kuv mam li thim no. Tsis paub na. Nyem no na. Nyem no dhos no rau hauv na. Lub ko yog koj dhos tus zav dawv koj thiaj dhos, koj xwb koj tsis dhos ces koj tsis tuav kiag lub mic khoob. No na. Ho tus ib pliag kuv mam li Tab sis mas sim no xwb. Koj no yog koj tua na. Ib nyuag tim xwb, lam yuav tau. 10 cawj. Mas mas kwv tij txhob qaij koj no. Đây này. Cov kaus koj no phải hais twb qhia lawm thiab no. Hu tau cov no. Hu tau thiab, hu tau điện thoại hu tau thiab. Thov điện thoại xwb. Còn nhiều lắm không vội. Xob toog cov tawg li koj phim nyuj, phim nyuj koj tau lawv. Koj yog theej nyuj kuv yog theej tid. Muaj ntau ntau tsav ntau yam. Lawv yeej muab xyuas zoo zoo no lawv mam loj. No ces yus tsis paub qhib no. 10 triệu. 10 triệu thôi em ạ. 10 triệu. Có nhu cầu mua thì liên hệ với anh nhá. Koj txawj los paub. Tsis paub thiab mas tam sim no zoo li tas na, tshuav lub no, lub no thiab. Tshuav lub no na yog lub Thaib. Lub Thaib kuv ua pa tsis lwj ne. No na, tsis tau paub thiab mas yuav los xwb. Yuav los thaum twg kuv ua tau kuv mam lwm hnub kov kam no ces kuv mam review ib qho rho rau sawv daws tau saib na. Ces qhov no kuv tsuas, tam sim no tau cov no tag no, ces kuv muab tev los ces kuv muab pov thav lais no ces nws swb li os. Mam li, Su tshaj no. Su no. No ces kuv tau no xwb ces nyob zoo tsoom phooj ywg na, tam sim no kuv no ces kuv mam li thaij rau peb sawv daws tau saib lawm yav tom ntej na.